Dwi'n defnyddio'r Gymraeg trwy cwrdd â cwsmeriaid, ateb y ffôn, cyfarfodydd. So os mae rhywun eisiau gael cyfarfod drwy gyfrwng y Gymraeg, dyn ni'n rhoi hwnna mas i bobl. Wel, mae pob alwad ffôn sy'n dod mewn i'r swyddfa yn cael ei ateb yn ddwyieithog, so mae hynny'n rhoi'r opsiwn i bobl wedyn i siarad yn eisiau Gymraeg neu Saesneg. Fi hefyd yn gwneud lot o waith ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae pob cyfryng gyda ni, o Facebook, Instagram, Twitter, ni ar TikTok, a i ni wneud pob un ohonyn nhw yn ddwyieithog. Wel, yn syth wrth iddyn nhw cyrraedd y derbynfa, maen nhw'n gallu gweld bod y pobl sy'n gweithio ar y derbynfa yn gwisgo lanyard sy'n dweud bod ni'n siarad Cymraeg. Dwi'n gwisgo lanyard a bathodyn sydd yn dangos i pawb mwyn i gallu siarad Gymraeg. Ie, mae'r gwasanaethau yma'n bwysig oherwydd mae'n bwysig i mi gallu gweld y pethau yma'n Cymraeg, i gallu deall, i gallu fod yn prod i gallu siarad Cymraeg, a mae'r coleg yn adnabod hynny ac yn perswadio ni cadw i ddefnyddio'r Cymraeg. Mae'r tair ni'n siarad Cymraeg, a ni'n eistedd reit nesaf at ein gilydd cwbl o dyddiau ar wythnos, so mae hynny'n grêt hefyd i cael yr opsiwn i siarad Cymraeg gyda'n gilydd yn y swyddfa. Mae gen i hawl.